Voilà. Kunwi teṭṭsem, tḥemmlem ad teṭṭsem. Ur d-tuqiɛ lmeɛna. Aṭas n Leqbayel akken i qqarent i yemmatin. Acḥal iberdan i sliɣ yemma tenna-t-id. Ul-ik deg uɛrur-ik. Ẓriḍ ay aqbayli, ẓriḍ a gma, ma tesɛiḍ ul-ik deg uɛrur-ik, ur tettidireḍ ara, ur tettɛiciḍ ara. Ass-agi, deg uqerruy-iw, problème-agi la JSK. Daxel uqerruy-iw, le problème la JSK. Tecfam akk anda tella. Tecfam akk amek i tɛedda. Tecfam akk d acu d la JSK. Tessnem-tt akk. Tḥemmlem-tt akk. Tbeddem akk ar ɣur-s. Tekkatem deg-s. Tregmem-tt. Tferḥem yis-s. Tḥeznem. Xaṭer la JSK, ahat, parmi l'un des organes de votre vie. Ahat JSK, nezmer ad tt-id-nmetel parmi, ẓram akk, l'être humain yesɛa iqejjaren, ifassen, iqejjaren, ifassen yessexdam-iten. Yesɛa aqerru, yesbujji-it. Yesɛa l'estomac, teẓẓed lmakla. Parmi l'un de nos organes. En plus, c'est un organe, ur d-qqareɣ ara virtuel. Ccɣel, ad tt-id-rnuɣ ar yiwet n lḥaǧa, les cinq sens. Ẓram akk un être humain yesɛa ameẓẓuɣ, yesɛa l'odorat, anzaren, yesɛa iles, yesɛa le toucher, yesɛa ayen nniḍen meqqren maḍi maḍi, parce que cinq sens i yellan. Donc il a l'odorat, l'ouïe, la vue, amek i s-qqaren nniḍen, aḥussu. Parmi akk wigi, il y a ce qu'on appelle le subconscient. Ça fait, généralement, un être humain yesɛa setta les sens, wid yeɣran lecɣal-agi irkelli, yiwwas ahat ad d-alin, ad uɣalen ad d-sfehmen i lɛibad d acu-ten. La JSK, c'est un septième sens pour un Kabyle. D wis sebɛa. Ara wen-qqareɣ, lɛebd yesɛa xemsa les sens. Wis setta d subconscient. Wis sebɛa d la JSK. Surtout, surtout aqbayli. Dagi nehder-d ɣef uqbayli. Ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Pour être un Kabyle, c'est une chance. Waḥeqq Rebbi, bac ad tiliḍ d aqbayli, ar d zzher. Wellah ar d tirage au sort. Alamma akken Ṛebbi ixdem tirage au sort, ad k-id-ijbed d aqbayli, ruḥ. Ad k-id-ijbed d aɛerbub, ruḥ, les égouts. Ad k-id-ijbed d aqbayli ineslem, ruḥ ar uɛerbub, les égouts. Ttraḥ. Mi win yesɛun zzher ad yili d aqbayli, c'est un honneur. Xeẓẓer, xeẓẓer akka d ṣṣifa. Xeẓẓer a ddin n Ṛebbi, xeẓẓer. Xeẓẓer a ddin n Ṛebbi, xeẓẓer. Ah, akka d ǧuǧi. Xeẓẓer akka d anzaren. Xeẓẓer akka d tiṭṭucin. Xeẓẓer akka d taceččuyt. Xeẓẓer akka d imeẓẓuɣen. Aucun défaut. La mezga-k ay d-tekkseḍ un défaut. La mezga-k. Ma d le sport, ma d lefhama, ama d taṭṭucin, ama d aqemmuc, ma d rriḥa, ama d imeẓẓuɣen ay nsell, ama d ifassen, ama d iḍarren, ama d tifednan. Aqbayli yecbeḥ di kullec. Mačči d annect-agi i d aɣbel. Ass-agi, l'Algérois aṭeḥḥan, mmi-s n leḥram, abaṭar, rxis, ceggɛen-t-id, sxedmen-t-id bac ad yerẓ la JSK. Yerwel! Iḍac! Aṭeḥḥan afuḥan. Iḍac! Imagine-toi, baba-k ad k-iḍegger akken ur k-zmireɣ ara. Ad k-id-txeǧǧreḍ akka keččini s iḍ. Amek a baba? D baba keččini neɣ xaṭi? 10 snin di leɛmer-ik, ah. Ar zdat 30, ar deffir 40. Ur tekfiḍ leqraya, ur tezmireḍ ad txedmeḍ. 10 snin di leɛmer-ik, ad k-iḍegger baba-k, ad yerwel, ur k-ittxezzir, ur yettferriǧ, am uṭeḥḥan. Ṣṣalarat, win ara yeǧǧen mmi-s 10 snin di leɛmer-is, neɣ yelli-s 9 snin di leɛmer-is, d argaz wagi? Mačči d argaz. D aṭeḥḥan wagi, neɣ ala? D aṭeḥḥan. Iba aṭeḥḥan-agi iǧǧa JSK. 10 snin di leɛmer-is, yesɛa JSK, yeǧǧa-tt. Ur tesɛi ara 10 snin, ɛla kulli ḥal. Ad neḥseb 5 snin tura di leɛmer-is. Ad teǧǧeḍ mmi-k n 5 snin, ad teǧǧeḍ yelli-k n 5 snin, ad trewleḍ? Inɛel ddin n Ṛebbi-inek. Ah, ay yiwen n ccmata. Ay yiwen n ccmata. Ah, akka yelha wannect-agi txedmeḍ? Yelha wannect-agi txedmeḍ? A Bu Yeɛqub, a Bu Ǧaɛfer, a ṣṣal ṛṛas, la pourriture. A ccix lǧameɛ, iyya ad k-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ɛni yella lǧameɛ i Lqahra, ad k-nefk axxam, ad k-nefk kullec, ruḥ-d ad txedmeḍ dders di Lqahra. Lǧameɛ ack-it. Atan yella yiwen n ccix lǧameɛ i Lqahra, Lmedya, yuɣ amersu n wakal 300 millions. Ad trebḥeḍ! Ṣḥab Lqahra, msakit ṭṭsen. Nniya, ssiɛqa. Aṭas n izmiger yesɛa. Ay a ddin n Ṛebbi. Acu ara xedmeɣ? Amek ara xedmeɣ? Le staff technique tunisien demande la séparation à l'amiable suite à la situation actuelle de la JSK. Qal axir ay Aqbu, tura yekfa ziɣ. Flaǧer uṭeḥḥan am wagi. Je ne suis plus le président de la JSK. Il n'est plus le président de la JSK. La décision du conseil d'administration. Je ne suis plus le président de la JSK et merci. Wagi tura ilaq ad s-bubbu. La décision du conseil d'administration. Je ne suis plus le président de la JSK et merci. Ruḥ nɛeddin Ṛebbi n yemma-k, nɛeddin yemma-k, yemma-k a mmi-s n leḥram. Ay abaṭar afuḥan. Terwiḍ-aɣ la Kabylie, terwiḍ-aɣ la JSK, terwiḍ-aɣ argaz Crif Mellal ameɛzuz, aḥuddu aḥunnu fell-as. Inɛeddin yemma-k, yemma-k a rxis. Inɛeddin yemma-k, yemma-k a mmi-s n leḥram. Ay yiwen ubaṭar. La décision du conseil d'administration. Je ne suis plus le président de la JSK et merci. Ḥiḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-k. Il y a des repasses, il s'est oublié. Anwa kem-id-yewwin ɣer président de la JSK? Ha? Ay yiwen uṭeḥḥan, ay yiwen ubaṭar. Iɛǧeb-awen akk wannect-agi Iqbayliyen? Ha? Iɛǧeb-awen wannect-agi? Ayaw azekka, ayaw azekka, awit Mellal, nejmaɛet-d. Aya, a Larebɛa n At Yiraten, a ddin n Ṛebbi-nwen. D kenwi i d l'architecture l'indépendance de la Kabylie. D kenwi. Acu tettṛajum? Mellal wi t-ilan ɛni Mellal? Nwan neɣ ala? Ayaw kan. Ayaw kan, awit-tt-id ar la JSK, plasit-tt s ddreɛ. Ur d-yenṭeq la tribunal, la procureur, la ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Ruḥ nik yemma-k. Vive Yarican. Vive ḥeččun yemma-k. Mmi-s n lqeḥba. Ur tettneḥcam ara umak. Ad s-ṭriḥeḍ yiwen s yemma-s yerna normal, normal, pour lui normal, normal, akka. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya ad d-iniɣ. Iɣaḍ-iyi lḥal. Ur nesɛi ara irgazen, ur nesɛi ara irgazen, kfan. Kfan. A tilawin, a tilawin akk d-ihdu Ṛebbi. A tilawin, iḥareq ddin Ṛebbi n baba-twent, iḥareq ddin yemma-twent. Deggret, deggremt irgazen-nkent ibaṭaren, deggremt-tent. Am meqqar ad ikcem lḥebs. Ad tertiḥeḍ ɣef yiman-im, ad tceḍḥeḍ. Degger ddin Ṛebbi n yemma-s n wergaz-nni tesɛiḍ. Degger-it. Ad t-awin ar lḥebs, degger-it. Ur s-leḥcamen ara xaṭer. Ḥaca kunemti i ɣ-mazal. Ḥaca tilawin i mazal ahat. Zemrent ad ɣ-d-rrent ciṭuḥ anzaren.